Yang dihormati sekalian, saya kata barangkali tak lama lagi, 10 tahun lagi kami pula akan menghantar pembantu rumah untuk bekerja di Indonesia. Kita boleh ketawa, tapi inilah dia Malaysia, tanah airku. Indonesia, negara yang begitu teruk ekonominya tahun 60-an. Rasuah bermajalela. Bila kita nak keluar daripada Jakarta ataupun Medan, poket kita ditepuk oleh pegawai custom. Bapak tinggalnya rupiah ya. Tanda tali silaturahmi. Silaturahmi kepala bapak dia. Artinya kalau ada sedikit uang rupiah, mereka minta untuk uang kopi. Ini 15 tahun dulu. Setelah berlaku reformasi, munculnya Bapak Habibie, betulkah pemerintah mereka memperbaiki sistem pemerintahan? KPK-nya terlalu berkuasa, sehingga lebih 7 menteri telah masuk jail. Gubernur berlambak-lambak. Sehingga Indonesia sekarang dan 10-12 tahun lagi akan muncul di antara top 10 negara yang baik ekonominya di dunia. Hari-hari belasan ribu rakyat Johor dan rakyat Malaysia menyeberang Selat Tebrau untuk bekerja di Singapura. Apakah 15 tahun lagi kita pula akan menaik perahu dan tongkang untuk bekerja di Indonesia? Equanimity ni maknanya ketenangan, keamanan, ya, bila melanda lautan yang bergelora, kononnya kapal itu dalam keadaan aman dan tenang, ya. Tapi kita tukar daripada equanimity, kita tukar kepada ignominy, ya. Ignominy ataupun the non-standard version, ignominy, ya, yang mana malu besar, ya, maknanya malu besar, ya. Ianya merupakan kapal yang melambangkan malu besarnya rakyat Malaysia, ya, yang sekarang ini kita ni dijadi bahan ketawa oleh jiran kita, Indonesia yang dulu kita pandang remeh, kita pandang rendah, ya, sebagai negara pembekal buruh kasar, pembantu rumah, ya, masyarakat yang kurang maju, kitalah yang paling maju di kalangan rumpun Melayu dan sebagainya. Tetapi sekarang ini kita malu, ya, kita malu oleh kerana kapal yang dibeli dengan duit rakyat Malaysia yang 1,000 juta itu telah ditahan oleh Indonesia dan ditayang dalam televisyen dan berita mereka sebagai satu trofi yang menunjukkan betapa pemerintahan dan pentadbiran Malaysia telah hilang hala tuju dan hilang segala prinsip dan arah. Di Malaysia, kalaulah barisan menteri yang ada ditapis oleh KPK, seko pun tak layak jadi menteri. Bekas menteri itu bertanya saya, Badan Pencegahan Rasuah Malaysia MACC di bawah siapa? Saya kata di bawah Perdana Menteri. Saya bertanya balas, di Indonesia KPK di bawah siapa? Dia kata KPK di Indonesia di bawah Tuhan. Artinya badan ini tidak takut kepada sesiapa. Hatta orang kesayangan Jokowi, yaitu Datuk Bandar, Wali Kota Jakarta, dipanggil oleh KPK untuk disiasat, yaitulah Ahok. Inilah perkembangan negara jiran kita selepas reformasi. Bagaimana mereka membuat perubahan? Mereka lawan rasuah dan Indonesia sekarang meningkat maju. Saya kata kepada bekas menteri itu,
Bila kamu maju, kami yang susah. Nak dapat pembantu rumah pun payah sekarang. Kerana rakyat Indonesia telah mula ada pekerjaan dan mereka kurang datang ke sini. Kalau datang pun bekerja di rumah, sekurang-kurang kita kena bayar RM800. Saudara yang dihormati sekalian, saya kata barangkali tak lama lagi, 10 tahun lagi kami pula akan menghantar pembantu rumah untuk bekerja di Indonesia. Kita boleh ketawa, tapi inilah dia Malaysia, tanah airku. Malaysia terkenal dengan sifat pemerintah yang begitu tegas. Sama ada zaman Tengku Rahman, zaman Tun Hussein